E re e le monna e mong a nyetse Sethepu. E mong wa basadi bana o ne a sa rate mohadutsong wa hae. Basadi bana monna wa bona o ne a ba ahetse matlo e mong le e mong ya hae. Ka letsatsi le leng e mong wa basadi bana a ba le ngwana. Mosadi e mong a tlameha ho tla mo hlokomela, ho thusa ka mesebetsi e meng ya lelapa, e sita le mo phehela mohadutsong wa hae le ho mo fehlela lesheleshele. Le ha a na tlile ho tla mo thusa jwalo, o ne a sa mo rate. Jwale mehleng eo mabele a na sa jewe, ho thwe ke moleso wa dikgomo. Ka letsatsi le leng a mo phehela moleso wa dikgomo, a na le bonnete ba hore mohadutsong wa hae o tla shwa. Yaba o ntsa mo phehela jwalo, a qala ho makala ha bona motho a ntse a nona. Yena a nahana hore o ntsa ruruha, a re jwale ntho ena e ya sebetsa, haufinyane phofu ya ka e tla shwa. A nna tswela pele ho fa mohadutsong wa hae moleso wa dikgomo, empa a nona ho feta, a ba motle, a ba matla. Qetellong a bona hore kgele ntho ena ha e bolaye. Jwale le yena a qala ho ja moleso wa dikgomo. Yaba batho bohle ba qala ho ja moleso wa dikgomo, ho fihlela lena le hodimo. Ka nnete le rona re a bona mabele a fa motho matla. Moleso wa dikgomo o etsa batswetse ba batle, ba nonneng le bana ba hola ka lebaka la moleso wa dikgomo. Ha se bohlokwa ho hloya motho o be o mo tjhekele lemina, wa bona hore le ka tshwasa wena ke tshomo ka mathitho.